Eis-Prezidente Repúblika hato'o felisitasaun ne'e hafoin simu vasina doze daruak iha nia rezidénsia Farol, sesta semana ne'e. Xefe Governu ne'e dezeja vida naruk nafatin ba Kay Rala Xanana Gusmão, tanba nasaun no povu Timor-Leste sei presiza nia. Tanba ne'e Taur Matan Ruak husu povu Timor-Leste tomak atu reza ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, hodi Maromak hakraik nafatin isin-di'ak ba líder karizmátiku ne'e. Husu avó to'o 100, ha'u komu hakarak 150, ha'u mós hakarak avó Nana to'o 150. Só ke imi, ami-nia to'o 150, imi prontu para atur ami-nia rua. José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão moris iha munisípiu Manatuto, iha loron 20 fulan Juñu, tinan 1946. Eis-Prezidente Repúblika ne'e sei kompleta tinan 75 iha domingu, loron 20 fulan Juñu, tinan ne'e. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.